Noda ulutaga levu eda goleva na macawa oqo, meda vakalesuya tale mai na irairai kei Karisito dina ena loma ni noda veivuvale kece sara. Restoring the lost image of Christ within our families. Oya na noda ulutaga tiko na macawa kece oqo, na ulutaga nikua, meda vakasinaiti vakavuvale ena Yalo Tabu ni Kalou. Meda vakasinaiti vakavuvale ena Yalo Tabu ni Kalou. Sega ni se veisau na iyaya ni nona veibuli na Kalou me tekivu na nona bulia na vuravura. Mai na tolu na irairai ni vuravura. Dua na vuravura e lala, veilecayaki, butobuto. Na Yalo Tabu ga ni Kalou koya e vavala, kei na vosa ni Kalou koya e vakararamataki kina na vuravura. Ka se sega ni se veisau rawa ni o koya ruarua ga oqo na ka savasava rau lako mai lomalagi i vuravura oqo. Oya na ka e vakatokai tiko kina na Yalo Tabu me Holy Spirit, Yalo Tabu savasava. Kei na iVola Tabu, e vosa tabu ni Kalou, e vosa savasava. Me vaka e kaya na Same 12:6, a vosa i Jiova sa savasava, me vaka sa vakasavasavataki vakavitu na siliva ena loma ni kuro qele. Kena ibalebale, the purity of the word of God and the purity of the Spirit of God. Koya ga ya na agent koya na veisautaka na vuravura. Se vuvale levu vakavuravura, se vuvale levu vakaviti, se vuvale levu vakamatanitu e tolu, se vuvale levu vaka-14 na yasana. Lutu ki na veiyavusa, ki na veikoro, veimataqali, veitokatoka, ki na veivuvale yadua. E se sega ni se veisau o rau na iyaragi oqo. Au sa vakanuinui ni oqo na ka e tataunaka o Joni Wesele ni sa qase sara. Vakacava ke toso na isoqosoqo oqo, me sa toso yani ki Amerika, ki Europe? Qai kaya vaqo o koya, au sega ni leqataka de ra mani yaco me ra qai lewe levu, se mani tarai Amerika se Europe taucoko. Au leqataka ga de lako ra mani qai lewe levu, qai yali vei ira na kaukauwa koya a tekivutaki kina. Au sa vakanuinui ni da vulica na kaukauwa ya, da vulici Joni Wesele, ni qase oqo e dua na qase bula veivakarau, dua na qase dau masu, ka dua na qase tale ga dau vunau, dua na qase e rairai vei koya na Yalo Tabu ni Kalou. Au sa vakanuinui kina ena kena vakasama na lotu Wesele, e tolu na ka koya e maroroya na kaukauwa ya. Dua na noda ivakavuvuli. Kila vinaka na cava na noda ivakavuvuli. Sa matata tu yani e voliseere, noda vakabauta, noda ivakavuvuli. Da kila na Kalou ni Kalou savasava, tabu. Sega vei koya na ca. Kena ikarua ni taro, da qai vulici keda na tamata ivalavala ca. Kena ibalebale sa dua na tadrua levu veiyawaki, tamata ivalavala ca, Kalou savasava. Na ikatolu ni taro, ko Jisu Karisito. Na cava o Jisu Karisito ena tadrua ni tamata kei na Kalou? Na ikava ni taro, na taro levu duadua, e vakabulai vakacava e dua na tamata? Oya ni kila ni da sega ni rawa ni vakabulai keda rawa vakataki keda. Na Kalou e lomani keda, tala na Luvena, meda vakabauta, meda qai rawata kina na bula. Qai kena ikalima, na Yalo Tabu ni Kalou. Au sa vakanuinui kina na noda ivakavuvuli e tiko sara i muri, ko na ka da veibataka tiko nikua. Na Siga Tabu, siga ni vakacegu kei na papitaiso. Qori it's a secondary thing. The primary thing is faith. We are justified by faith through grace. E bula ga na tamata ena vuku ni vakabauta. Au sa vakanuinui ni da na kila tiko na noda ivakavuvuli. Kakua ni da leca i ka. Na noda kuitaki tu ga vakararaba na veivakavuvuli sa lako mai oqo. Sa 189 na yabaki oqo na lotu Wesele. Yabaki oqo na marautaka kina na yabaki 60. E levu vei keda se veilecayaki ga. A lotu oqo sa bula kina vanua oqo, era sa vakadinadina kina na noda qase. Kevaka eda sega ni lotu ena Siga Tabu, kena ibalebale o ira kece sa lako ni bulubulu oqo era lako taucoko i eli. Au vakanuinui ena kena vakasama ya, e bula na tamata ena vuku ni vakabauta. You are justified by faith. Au vakanuinui ya tale ga e dua na ka e volavola kina o Paula vei Kalatia, au na qai vakamacala kina. Kena ikarua, na kena yalo. Na yalo ni veiqaravi. Koya e dua na ka eda sa gucea sara ga kina. Na yalo ni veiqaravi ko Wesele dina, na yalo ni soli bula me yacova sara ga na mate. Nomu solia na ka taucoko tu vei iko, nomu iyau, na taledi, me vakayagataki na cakacaka. Ia na yalo ya, e rau kabi vata ga kei na Yalo Tabu ni Kalou. Kena ikatolu, koya eda sa qai yawa kalia sara ga mai kina, na bula vakaivakarau. Discipline. Kena ibalebale kevaka e dua e kaya ni lotu Wesele, me kila na nona ivakavuvuli, me tamata caba bula me yacova ni mate. Kena ikatolu, me tamata bula vakaivakarau. Vakarauta na ka kece ga, vakaivakarautaka na ka kece ga. E sega ni vakaveitalia, vakailawa tu ga ena ka e cakava. Au sa vakanuinui kina ena kena vakasama oqo, ni da saga me da vakasinaiti vakavuvale ena Yalo Tabu ni Kalou. O Paula e volavola vei ira mai Kalatia ena nona ivavakoso lotu a lakova ena gauna ni matai ni nona kaulotu. E kena vei ira na dau ni vavadewa, e volavola oqo vei ira na tiko ena ceva kei Kalatia. Anitioki, Lisitira, kei na veimata isoqosoqo lotu era tiko kina. A kau lotu kina, qai laki tauvimate na qase oqo. Voleka sara ni mate. Ena nona sa bula cake mai, sa qai vakalotutaki ira na le vica, veisau kina o ira na tauyavutaka na lotu oqo mai Kalatia, ka vola tale ga kina na ivola oqo. E vica tiko na ikau ni nona volavola. Dua vei ira, e vica na nona ikau, the theme of the gospel, se na itukutuku, the good news of Paul to the Galatians. The themes, dua, na justification by faith. Noda vakadonui ena vuku ni vakabauta. Baleta ni sa tiko na lawa, tiko na ivunau. E levu vei ira e nanuma tiko ni veivakadonui e yaco ena vuku ni lawa se nodra muria na ivunau. E kaya vaqo o Paula, kevaka sa yaco na veivakadonui ena vuku ni lawa kei na ivunau, sa qai tawa yaga na mate nei Jisu mai na kauveilatai, tamuduka na betena. Ni ko sa vakadonui ena vuku ni lawa kei na ivunau, na cava na betena na kauveilatai? Eda sega ni vakadonui ena vuku ni lawa kei na ivunau. Eda vakadonui ga ena vuku ni loloma soli wale ni Kalou, ena vuku ni vakabauta. Ke baleta ni da sa kaya ni da vakadonui ena ivunau kei na lawa, sa qai ka wale kina na mate ni Gone Turaga o Jisu. Eda vakadonui ga ena vuku ni nona mate. E tiko na tikina oqo ena Kalatia na wase e 3, tikina 11, wilika vei keda. Ia sa macala sara, sa sega ni vakadonui ena ivunau e dua ena mata ni Kalou, ni sa volai, ena bula na tamata dodonu ena vuku ni vakabauta. Au sa vakanuinui ena kena vakasama oqo, oqo tale ga na ka eda veilecayaki kina na loma ni vuvale, ka kaseresere kina na bula vuvale. Na duidui ni vakavuvuli. Dua na matalotu oqo, dua na matalotu oqo, da sa qai veilecayaki tu na lewe ni vuvale. Kena ikarua ni ka e volavola kina o Paula, na nona defend-taki koya, ni sa tubu tiko mai eso na ivakavuvuli cala. Me ra sa saqata kina na ivakavuvuli e vola vei ira. Ena gauna vou tale ga oqo sa tubu tiko mai eso na ivakavuvuli cala. Lako tiko mai na lotu vanua. So ra vakabibitaka na Siga Tabu, so ra vakabibitaka na papitaiso. Au sa vakanuinui. We are the defenders of our faith. Be apologetic. Eda bula na tamata ena vuku ni vakabauta. Full stop. Efeso 2, tikina e 8, 9, 10. Ni sa loloma wale ga ni Kalou dou sa vakabulai kina ena vuku ni vakabauta. Au sega ni vakavuna kemudou. A isolisoli wale ga ni Kalou. Sega tale ga ena vuku ni cakacaka me kakua ni dua na tamata e qoroi koya kina. Au sa vakanuinui ena kena vakasama ya me vukei keda. Eda bula ena vakabauta. Sega ni ka da raica. Sega ni lawa, mata ni vola ni lawa. Sega ni vunau. Na vuna oqo, ni ko na vakamuria na lawa, na yalomu e sega ni veisau. Oya na ka kena kerea oqo o Jisu, na lawa vaqo. Kakua ni ko laba. Kakua ni butako. Vauci ni ko sa cakava. Ia ko Jisu e kaya vaqo, ni ko raica ga na wekamu ko cudruvi koya, ko sa dau laba lawa i yalomu, i loma. Ni ko raica ga vaqo keda na tagane, raica dua na yalewa, ko sa dodomo kina, ko sa dau yalewa rawa i lomamu. Oya ko na ka e gadrevi me veisau, ko rawata na Yalo Tabu kei na vosa ni Kalou, na yalo ni tamata. Ke muria tiko na ivunau, o na bula tu ga ena gagadre ni tovo ka yago. Sega ni dua na veisau. Au sa vakanuinui kina na kena vakasama ya. A vosa ni Kalou kei na Yalo Tabu ni Kalou, koya na veisautaka. Rogoca na Roma 12. Koya oqo au sa vakamasu kina vei kemudou na veiwekani, ena vuku ni loloma vakavuqa ni Kalou, dou soli bula, solia mai na yagomudou me madrai bula, me savasava, me nomudou isoro vakayalo, me vinaka vua na Turaga. Dou kakua ni vakatauvi kece tani kemudou kei ira sa vakavuravura. Dou vakamataliataka ga ni sa cava? Veisau na itovo ni vakasama, renewing of the mind. Veisau, veisau, veisau. Veisau. Tovo nomu vakasama, veisau kina na yalomu, veisau kina na ka o cakava. Ena veisau tale ga kina nomu itovo. Au sa vakanuinui kina. Kei na kena ikatolu ni ka e dusia mai Kalatia, na nodra duavata. Duabau, unity in Christ. Eda sa vakanamata tu ga oqo ki na kena dua ga na ivakatawa ka dua na isoqosoqo lotu. Eda na cakava vakacava e Viti na sa udolu tu vakacaca oqo na isoqosoqo lotu. Au sa vakanuinui ena kena vakasama ya, oqo tale ga na vosa e cavuti ena vakasama ni vakamau. Ko oqo na biuti tamana kei tinana tagane, ka na kabita na watina, a rau na yaco na rua me rau duabau ga. Rua me dua. Na duabau e maroroi kina na loloma. Vauci ena loloma. Na duidui na ivalavala ca. Kevaka na wilika mai cake, na veisei ni lotu, veisei vakavuravura, ena sega ni rawata na matanitu vakalomalagi. Au sa vakanuinui kina ena kena vakasama ya, lakova na duabau. Keda na vakawati. Au sa vakanuinui, kemuni na cauravou, na goneyalewa, na duabau. O yau ga o iko, o iko ga o yau. E sega tale ni rua. Raica na ivalavala ca oqo. Atama, na cava e leqa? Na yalewa ga o solia mai vei au, e vuruta na vuanikau, solia vei au, vakavuna kina neirau leqa. Sa rua tiko ga na rua. Ia na gauna e dua kina na dua, oqo ga na sui mai na suiqu kei na lewe mai na lewequ. Na maroroya na duabau, duavata, yalovata, cakacaka vata, kedaru, medaru, nodaru, daru lako vata, veitauriliga. Dau raici ira na qase valagi, era sa qase vaqo, era veitauriliga tu ga, e? Veivolekati tu ga. O kedatou ni sa qase vaqo, veitauriliga, e, kua ni taura mani liga, o ratou qo ratou rai tu mai. E cava eratou watimu? Ya na vakasama ni duabau. Noda veivolekati, noda veikabiti, noda sa lako tu ga yani, sa lako tu ga yani vua na Kalou. Kalou e le tolu, Tamana, Luvena kei na Yalo Tabu, eratou duidui, eratou duabau ga. Vauci iratou ga ena vanua ni loma. Sega kina na veicacati. Era wasei vinaka ga na itavi, era veilomanitaka ga ena dua ga na inaki me vakabulai na tamata. Ya ga na inaki eda kacivi kina, mera vakabulai na luveda, mera kakua ni lutu ki na ivalavala ca. Au sa vakanuinui kina ena kena vakasama ya, eda sa vulica rawa na ivola i Paula vei ira mai Kalatia. Sa kena ibalebale oqo, ni qai vosa oqo kei na dua tale, e vosa oqo vakabibi vei ira na Jiu kei ira na kai matanitu tani, Jews and the Gentiles. Kaya tiko vaqo, o ira na Jiu, lotu vaKarisito, o kemudou mo dou Jiu rawa, mo dou cilivi, ke ca mo dou qai mai vakabauti Jisu. Kaya o Paula, oqori e yali tale dua na betena. O cili se tawa cili, na vakabauti Jisu ga o vakadonui kina. Au sa vakanuinui kina ena mataka nikua ni na veivuke vei keda. Isa, kemuni saka na wekaqu, ni sa da dau kauta mai ke o ira na luveda da tucake i ke, sa qai masu na italatala. A qai kaya vaqo, eda sa kerea tale ga na Yalo Tabu me vukei rau na itubutubu ena nona vakarawarawataki, na nona susugi ka vakavulici na gone. Ni raica ni veisusu mai vale na Yalo Tabu. Baleta na vua ni Yalo Tabu e tekivu sara ga vua na loloma. Au sa vakanuinui ena kena vakasama ya, na declaration of purpose ni marriage, na inaki ni vakawati me rau tiko vakaveilomani, na loloma ya. E vauci ena loloma, bula ena loloma, cakacaka ena loloma, mate tale ga ena loloma. Kakua ni dua na ka e tawasei kedaru, na mate e taudua ga. Au sa vakanuinui kina ena kena vakasama ya, sa kau tani na kuita. E levu sa beitaka tiko nikua ni ra sa sega ni kuita na luveda, sa ra vivilevu sara. Me kau lesu tale mai na kuita. Rogoci au vakavinaka. A kuita e sega ni veisautaka na tamata. A vosa ga ni Kalou kei na Yalo Tabu ni Kalou e veisautaka na tamata. Vosa ga ni Kalou, kevaka e dua na tamata sa tu vata kei Karisito sa na qai buli vou. E lako tani vei koya na veika makawa. Raica sa na yaco me vou na ka kece ga. Na taro oqo, kevaka sa kau tani na kuita, na cava na kena isosomi? Lakova na Yalo Tabu. Kerea na Yalo Tabu. Na imatai ni vua ni Yalo Tabu na loloma. Rogoca na sere nei Bill Gaither vata kei na nona ilawalawa. If coal can change into my diamond, sand into pearl, then love can change the world. Na loloma ya o Jisu. Koya na loloma tawa vakaicavacava, it's an unconditional love. Me lomani kina na tamata kece ga, ciqomi kina na tamata kece ga. Isa na gone cidroi, ni sa kerea na nona ivotavota ni iyau mai vale, lai vakayalia, tini kina bai ni vare, kakabasubasu na nona isulu, yaco vua na veivutuni me lesu tale mai vale. Ke masu tavi dua na, o tamaqu, e le rarama ni qai bula kevaka eda bulataka na loloma. Na loloma e sega ni dau cudrucudru, sega ni dau vuvu, e sega ni cakava na ka me nona ga, e sega tale ga ni vakaveitaliataki koya. Na loloma, qai lai wilika na sere ka ni loloma, tiko na imatai ni Korinica wase 13. E 14 na ka e kaya vei keda na vosa ni loloma. Au vakanuinui, na loloma, na loloma, na loloma, me ra lomani kina o ira na luveda. E veisau na tamata ena loloma. Talatala Soma Nasea, tiko voli kina e dua na homeless, o Lui. Sega ni rawa ni dau moce i vale. Au sa qai saga tu mo vakaraitaki koya mai vakamalua. Mai, sa qai curu rawa mai. Gone gunu yaqona vaqo. Au sa dau rai ni vaqo, gone sa gunu kina o Lui, me duatani nona bilo. Au kaya, na cava qori? Sega na bilo i Lui. A cava e duatani kina nona bilo, duatani kina tou? Da tu gunu vata ga e dua na bilo. Kua ni wasea. Kua ni loloma veiwasei. Me ra dau kaya mai Vanua Levu, me so ga e qavi, so e maka. Me qavi tiko vakatautauvata na tamata. Kece au sa qai saga tu mada ga me moce rawa i vale, vale mai Nasea e tabarua. Saga tu me moce rawa i vale, koya e rua na ka e cata. E cata na moce i vale, kena ikarua e cata tale ga ni vodo lori. Taubale tu mai Nasea kula, lako yani na lori. Lui, vodo. Ka koya, maka, au vakatotolo tiko. Ka ruarua oqo, au qai rawata vei koya. Mai moce i vale, keitou kana vata. Me sisili, sisili. Sa kalouca niu sa biuta mai, au sa lako. Au qai tataunaka vei ira ivavakoso, o Jisu kena irairai ga oqo. Dou lomani koya, dou maroroi koya. O via kana, dou vakani au. Via gunu, dou vagunuvi au. O cei oqori? Ko ira ga na ka lalai ga toka ga e yasada. Au sa vakanuinui na loloma sega ni dua na vosa rawarawa. E sega tale ga ni ka ga nikua, mo cakava ga nikua sa kece. Oqo e ka e tawamudu. Consistent, qai lako vata na perseverance. Sa cakava tu ga. Me vakavitu, kua, vaka77. Baleta ke sa yaco mai na ka dredre, na vua tale ga ni Yalo Tabu, na vosota vakadede. Mo vosota vakavica na wekamu, vakavitu. Vosoti koya tawamudu. Let go and let God. Au sa vakanuinui kina ena kena vakasama ya. Mai vale e bibi kina na loloma. Baleta qo, era kaya na tabana ni vakadidike, science, se o ira tabana ni bula, na gauna bibi duadua ni susu, na italatala e qarava na tamata, mai na kete ki na kete, from the womb to the tomb. Na gauna bibi duadua, na gauna ni tiko na gone ena loma ni kete, ki me yacova na nona yabaki 5. Qai yabaki 5, sa develop kina na nona brain, se nona vakasama, 85 na pasede. E a na gauna bibi duadua, raica ga na makubumu mai vale. E tiko vua na talevoni. Sega ni vuli dua na koronivuli. Na kaukauwa ni vakasama tu vei ira, sa lako ga vaqo, veitalia ke unlock, e ke lock taki tu. Unlock taka ga sa lako na qito. Qo tale na gauna da dau vagataka kina vakalevu na tubutubu, dau solia tu ga vei ira na talevoni, Cocomelon lako, sarasara. Ni se qai yabaki 16 na macawa na gone ena loma ni kete, sa tubu na daligana. Kena ibalebale o koya sa rogoca rawa tiko na vosa. Macawa 22 ki na 24, vula 6, sa fully develop na daligana. Na vosa taucoko sa rogoca. Me qai lai lako mai na vula 32, sa vula 8, vula 9. Macawa 32, e? O koya sa rawa ni vakaduiduitaka na rorogo. Ba, be, bi, bo, bu. Ya mai na loma ni kete. Au vodo train mai Cambridge, meu lako i Ipswich, e? Vei rua na aua na vodo train. Au qai rai ni vaqo, dua na marama e dabe tu vaqo i liu. Na gone se qai veivula va beka, e keveta tu ga na luvena, qai wilika tu ga na ivola. Wiliwili tu ga tina ni gone, wilika tu ga vei luvena. Au vakasamataka tiko, a cava e caka tu qo, a drama. Ia na gauna sa qai mai raica kina qo, qo dua na tamani vakaloloma levu kei na tou na kai Toki. Qo na gauna era vakalolomataki tu ga kina na luveda, noda bula. Sega tu ni kauwaitaki. Sega sara ga ni ra lomani. E kaya vaqo o Jisu vei Simoni Pita, o iko lomani au vakalevu, vakalevu vei iratou oqo? Ia Turaga, au sa kila niu sa lomani kemuni. Matai sara ga ni tatau oqo. Vakani ira vinaka na noqu lami. Oqo o ira na gone lalai. Na lami era gone lalai. Au sa vakanuinui na Vosa Vakaibalebale 22, vakatavulica na gone ena sala dodonu me lako mai kina, ni ra se ka lalai. Ni ra se qase mai, era sega ni lako tani mai kina. Kena ibalebale na levu ga ni tukutuku vinaka kece me lako vei ira, lako vei ira. Me tawa rawa tu, they need to be well informed. Ena gauna lekaleka ni nodra bula oqo. Ia na kena ikarua, da qai veituberi ena loloma. Na loloma oqo, kauti iko vei ira. Na loloma nei Jisu e liu tu ga mai cake, sa vosa mai lomalagi, vuravura. E kauti koya mai ra, ni sa na tautauvata, qai dara tale o koya na isulu veiqaravi. Sa dara isulu veiqaravi, qai mate. Ia me mate ena kauveilatai. Ena vukuda na tamata kece ga. Kena ibalebale ni ko sa vosa vua na luvemu na loloma, go down to their level. Speak to their own language. Kua ni vakayagataka tu na terms lelevu ko dredre ni ra kila. Taura na ligana, eye to eye contact, qai vosa ga vakamalua. Kua ni ko cuqu. E levu na veivakatovolei da cakava tu ga, da veivakatovolei tu ga na cuqu. Sa rogoca? E na tiko da mai biuta dela ga me dua na iroba. Qo na veivakarerei. Kua ni veivakarerei tiko ni da rere taucoko tiko. Au sa vakanuinui, na loloma e ka titobu. Au lesu mai na caka vuli mai Vara, qiri sara i vale vei makubuqu, vei kana cava, vei pizza. Pizza. Ka sara vei Rajini. Qiri. Otataki kina, ka ko 30 minutes, we are on our way, a tu mai Lami. A yaco ga yani vaqo, kele i ke ga, half past. Au ka lai pick-taka mai. Lako sara o koya, au tiko ga vaqo, e ni taki caka tu na iloilo. Rua na veitinani. Marama levulevu. Sega ni matai beka ni luvena. Marama levulevu. Oti ya wele toka ga vua na talevoni, na gone se qai yabaki 2 beka se yabaki 1. Qai taubale mai na gone qo me lako ga mai vua na bati ni footpath, voleka sara mai na lori. Pa, lori ni mai ko na marama levulevu qo sa roso bira. Level, sa qai lako vua, taura na ligana, sa qai vosa ga vavalagi. Look at me. What I have told you? A cava au tukuna vei iko? Come here, I'll pinch your ear. Sa dreti sara na daligana. Gauna ga e dreti na daligana, sa colo i cake o gone. A tagi. Au vakarogoci iratou ina. Vakarogoci iratou ina loma ni lori. A qai vaqo o tina ni gone vua. Taura tu ga na matana, eye to eye contact, qai vosa ga malua. Vamalua tu ga. Say, "Mommy, I'm sorry." Tagi tu ga o gone. Say, "Mommy, I'm sorry." Tagi tu ga o gone. Katolu. Say, "Mommy, I'm sorry." Sa qai caca vukavuka mai. "Mommy, I'm sorry." A qai hug-taka na luvena, reguca, keveta. Toso tale ki muri. Au kaya, isa, ke vaka tu qo na veisusu Viti, sa bula na gone. O kedatou ni sa tagi toka vei, toso mai ke. Qai dua tale walu kaukauwa vaqo i sagana. Tiko lo sara. Me lai tiko lo vakacava ni vutu. Isa, au sa vakanuinui. A ka taucoko e ka vulici. Practice makes perfect. Raica na kena vakamareqeti na nodra bula na gone i mada vei ira na noda qase. Ni sucu vaqo bogi va, bogi walu, siliwai, o ira luve ni turaga, keve, vakamareqeti. E tabu ni curu i tuba o tina ni gone, rua na macawa. Kania tiko ga na kakana rawarawa. E na kena vakamareqeti na bula ni gone. Ia raica na ka da cakava tu nikua. Dua ga e sucu nikua, mataka sa wavoki tale tu i tauni. Ke ca soli sara tavaya vua na gone. Soli sara vua na talevoni. Qai raica ga na ka sa caka tu nikua, na vakaloloma. Na noda bula, our reflection of childbearing, child upbringing and nurturing at home reflects the social illness and moral illness in society. E a ga na irairai ni veivakavulici da cakava tu, na lutu ni itovo, lutu ni vakarau. Era sa sega ni kila na gone ka me cakava, o cei me kaya vei ira? O keda ga na itubutubu. Mai vale na ratio, e rua na itubutubu, rawa ni dua ga na luvemudrau. Se rua, se tolu. Se kaukauwa sara, tini vakacaca. Io, na qase mada, ia era rawata. Au sa vakanuinui ni sa lako mai vaqo i koronivuli, dua ga na qasenivuli, Sunday school mada, dua ga na qasenivuli le 10, 20 tu na gone. Ia lako i koronivuli, dua ga na qasenivuli le 30, 40, 50. Ke sa yali rawa mai vale, me qai lai rawa vakacava i koronivuli? Au lako wavoki tiko na keirau italatala YPD, Vanua Levu. Na ka e tukuni mai, kaya o ira na qasenivuli qo, na itubutubu sa mai kaya vei keitou na qasenivuli, sa yali rawata sara na itovo ni luvena mai vale. Ke sa yali ga ni rawa, o cei tale me qai beitaki kina? Au sa vakanuinui, kemuni sa na wekaqu, na Yalo Tabu, na Yalo Tabu. Kau tiko vei ira, raica ni sovaraki na Yalo Tabu, e lai tekivu mai Samaria, qai suka mai Jerusalemi. E tekivu i Jerusalemi, Jutia, Samaria, qai lako sara me yacova na yalayala i vuravura. Isa, na macawa ni vuvale qo, kua ni makara kina nomu lotu. Yali dua na betena. Mo laki solimaka tu vua na iwasewase, vua na itabacakacaka. Solimaka tu e tuba, qai vereverea tu mai vale. Lesu tale i vale. Begin at home. Lesu tale i vale. Isa, au sa kaya tiko, raica na Yalo Tabu ni gauna e lako mai kina vaqo. Sovaraki, dui vosavosa. Era tavia na lomaseredra o ira na dui lako mai, ka ra kaya vakaoqo ne. Ae. O ira oqo era sega ni vosa tiko ena vosa eda sucu kaya vata mai. Ena cakacaka ni Yalo Tabu. Ni gauna e lako sobu mai kina, it speaks to us at our own language, at our own context. Rawarawa. Rawarawa kina veivakavulici. Au sa vakanuinui, so na vei keda na sa qase, da na vakaiseise meda suka tale, sa yali rawa. Vakatutu saga, toso tale ki mada. Kemuni ga na qai vakawati gone tiko, qarauna vinaka na luvemu mai na kete. Isa, so na gone yalewa era sa bukete dole mai. Da qai nanamuraka tale vei ira na vosa. Lako vei tagane. E sa na cudru mada ga ni nona vakasama, trauma, lai yacova na gone. Na gauna e tiko ena loma ni kete, qai caka tu na veivala, veikoba, na veivacu, cava so. Au caka vuli mai Dawasamu. Ka vaqo vakatawa mai Delakado. Talatala, e caka vuli tiko i koronivuli o qasenivuli. Qai tau na uca, tibi na liva, lutu na kurukuru, SS. Qai revuka ni vaqo, sega tale ni raici dua na gonevuli. Ruku ni desi kece i ra. Au vaqo, baleta o ira gone oqo era raica sara tu ga i matadra, rogoca e daligadra, vakila e yagodra na kaukauwa kei na vakadomobula ni cagilaba o Winston. Ni qai yaco ga vaqo dua na ka kaukauwa, e sokonu sara ga na yagodra, levu ni rere kei na nodra domobula sa lako sobu i ra. Isa, qai vakasamataka eso vei keda na gone, ni da dau rogoca ni caka na veivala, e rukau na yagoda ni sa rere sara ga, domobula. Baleta cava? Se qai ka lailai ga na gone, sa matau tu na rogoca na veivosa lelevu. Kaukauwa, too rough. Tarogi dua na gone ni Kadavu, boboi vei toka tata. O tata ni tu cake tu mai na tevali vanua, na agilosi sara ga e lako mai lomalagi. Ia ni tu mai vale na jimoni levu ka tu mai kacei. Vakarerevaki. Kauta mai qo, kauta mai ya, cici, totolo. Rogoci au mai vinaka. O mate e yali sara e dua na leqa mai vale. Au dau vakadewataka vaqo. Ni dau rogoca tiko so na tagi ni marama na lomaloma ni bogi ni sa qolou tu i cake. Isa, sa yalo tata. E so na tagi ya kua ni taura cala. Nodra tagi ni vakavinavinaka ni sa qai lako tale na tamata vakatubu rarawa tu loma ni vale. Au sa vakanuinui kina na loloma. Lako mai kina veivukei. A lako mai kina dau vunau, na dau lesoni Tusiti. Da veivukei. E lako mai na yalewa me dau ni veivuke, me mai vukei keda. E yali mai ra vakarau ni ka. E yali ra mai cakava tu. Raica kena vakasama vakaviti. Na marama e tubera na kena kamunaga. Ke ca qai kau tiko na kena magiti. Tevu na nona ibe. Tubera tale na nona kamunaga. Me tataunaki. Nona via ka, na nona veisomi. Qai nomudou. Kedatou sara kena vakadinadina. Sa donu. Keitou na qai raica nomudou sidrosi, sa me neitou sidrosi. Nomudou vakanadaku ga, tevu tagi tu na me yacova na mata tagane. Vakaviti, vakaivolatabu au cavuta tiko qo vei keda. Vakaviti makawa, kedatou qo sa contemporary Fijian. Da via kaivalagi tiko, da qai kaivalagi loaloa. Na gauna sa mate kina, eratou na qai lako tale mai na weka yalewa, mai tuberi tale dua na kamunaga. Isa ko nau, me mai lesu tale ki na nona koro dina, ni yali mai Volokabula rawa na vanua e vakaoti kina. A dodonu cava e soli vei keda me da mai vakalolomataki ira? No way. God is love and God hate injustice. E cata ni caka dua na ka ca. Au sa vakanuinui me ra maroroi na marama tina. Kemuni tale ga na marama tina, au sega ni kaya meu lavelaveti kemuni. E so tale ga vei kemuni e vurevure tiko ni vakayacori vei kemuni so na ka kaukauwa. Baleta na gaga ni gusumuni. Me liutaki kemuni na Yalo Tabu, me lako mai na yalo savasava. E yali da curumi Yalo Tabu me vaka e dua na tevoro, da laga mai vaqo i valenilotu, o curumi Yalo Tabu ga i ke, mamarau, vakavinavinaka. A Yalo Tabu na ka e tudei nomu bula, ni sa Yalo Tabu, yalo savasava, e savasava nomu vosa, savasava na itovo, savasava na ivakarau, na ivalavala. Ni sa tu vei iko na Yalo Tabu i Jiova na veigauna kece ga. Au sa vakanuinui kina ena kena vakasama ya. E dua tiko ga na kemu meca, au kaya tiko ni ko se gone. Mai na kete ki na yabaki 5. Ni veicudruaki tiko dua na gone mai vale, mai na yabaki 1 ki na yabaki 5. Veitalia kena vale tu, e? Ke telefua na kena vosa valau. E yali tiko dua na ka vei koya. Keda ga vaisulu, e normal tiko ya. Baleta na yagona se bera tubu mai, koya na garogaro koya tiko ka rerevaki duadua, koya kauta voli tu ga na yagomu. E na meca sara ga ni Yalo Tabu na yagomu. Koya tiko kina na gaga ni vuravura oqo. Ni ko sa na qase mai from childhood to puberty, e dua na veisau e yaco. Veisau nomu vakasama. I mada dau tarogi vaqo, tu mai vei? Keitou tu mai ke, ke. Ni ko sa yaco mai na yabaki 15, 20, 12 ki na 20. Sa tekivu mo gone lasulasu mai, e? O tu mai vei? O sa vakasamataka, au kaya na ka oqo, au na motu. O sa tekivu jaivataka nomu talanoa. E yali kina kina ni ra gone lasulasu. E dusia tu ga, sa veisau na itovo nodra vakasama, human development. Sa tubu nodra vakasama. Vaka tale ga na gauna sa lako mai kina nodra matanivula vei ira na gone yalewa. Vakaviti makawa. Caka sara kena kakana, tevu na kena ibe, caka na kena magiti. Vakamacalataki vei gone yalewa ni sa curu mai na bula vagone yalewa, na kena maroroi tu na kena itovo. Ko levu vei kedatou qo sa tabu cakava tu. Kedatou na turaga, na kana i bure. Dina ga ni so vei kedatou se gone lai ga sa kana i bure, e? Ya na noda curu mai na bula ni cauravou vakaviti. Au sa vakanuinui kina ena kena vakasama ya. Qo tale ga na draki ni bula na dau vakatovolea kina e levu na ka. Koya na bula ni tiko na secondary school. Koya levu vei keda qo sa leqataka sara tu ga na vakayagataki ni drugs. Koya na ka vovou sara, na icula, na Bluetooth, cava so ka vovou sa lako qo. E levu vei keda sa leqataka tiko na issue. A nomu leqa ga na nomu iso ni wai. Our God is bigger than our issue and our problem. A Kalou e levu cake mai na nomu dredre. Samaka ga vavinaka na iso ni wai. Tacake ki na ulunivanua e lako mai kina nomu ivukevuke. Kerea na veivuke mai na Kalou me ratou tuberi kina na gone mai vale. Yalo Tabu ni Kalou ena cakava ya. Au talanoataka na makubui rau. Koya qase. A gone qo baleta se luvena taudua ga ni rau ulumatua. She was a spoiled child. Dau dredre vakalevu. Ka kece ga vinakata keirau solia vua. Yaco mai dua na gauna sa gone dredre sara. Yalo kaukauwa. Qai dau vakadomobula nona itovo. Kau i koronivuli e Nasili. Keirau veicamuri tu vakavica i rara i Fernvale Park ya. Ra sa rai tu mai na gone, talatala vata kei makubudrau sa veicamuri wavoki tu. Sa lakolako, au sa via fed up sara. Sega ni rawa gone mokuta, baleta au talatala vuvale, sa dau kaya tiko kua ni veimotu. Sa qai lomani koya tiko ga. Dua na siga sa kaya sara vei ira dina, daru sa masulaki koya mada, daru lolovaka. A qai soli ga mai vei au na kena vakasama. Ni bera ni lako i koronivuli veisiga, ka lako mai. Au qai tabaka na uluna. Matai sara ga noqu masu matai ni siga, Turaga, a gone oqo, keirau sa yali sara ni rawata. Keirau kerei kemuni mada matai, me vakarawarawataki mada na yalona, me yalo rawarawa mada, me vakarorogo tale i rawarawa. Kena ikarua me makutu na lai vuli. Qo sa karua ni wasewase ni vuli qo. Isa, na gone qo e veisau ga mai vakataki koya. E malumu ga mai. Kevaka o kuitala kina tiko na yalo rawa ni veisau. A Yalo Tabu ni Kalou ko e veisautaka na ka. Ia na loloma ko e rawa ni veisautaka na ka kece ga. Au sa vakanuinui kina ena kena vakasama ya. Raica na vua ni Yalo Tabu. Na loloma. Ke tu mai vale na loloma, qai tu kina na reki, qai tu kina na vakacegu, qai tu kina na veivosovosoti, qai tu kina na yalololoma, qai tu kina na vakabauta, qai tu kina na yalomalua, na yalomalumalumu, na ivalavala malua. Sa na dua na vuvale taleitaki. Isa na vosavosa na gauna makawa, e? There is no other better place than home. Nikua sa sega. O ira na gone sa sinai tauni qo. Tarogi ira cava? Au sega ni via lesu tale i vale. Tata sa rui rafu. Valavala kaukaua, dau vaculaki au. O na, Sa rui gaga vakalevu na gusuna. Yadra ga mai sa lako tu na vosa. Au sa vakanuinui kina mo sa tinia vei keda ni da veivakatavulici mai vale ena loloma. Oqo na itatau vei ira Isireli. Mo ni rogoca na Isireli. Jiova na noda Kalou, o Jiova sa dua bau. Sega ni rua, dua ga. One God, one faith, one Christ, one Spirit. Mo ni lomani Jiova na nomuni Kalou ena lomamuni taucoko, e lomamuni taucoko, nomuni kaukauwa taucoko. Na vosa oqo mo ni qai vakatavulica vei ira luvemuni ni ko ni sa tiko i vale, ni ko ni sa tiko tale ga ena tutu ni sala. Na gauna ko ni sa davo sobu kina kei na gauna ko ni sa duri cake kina. Na cava beka e dusia vei keda? Matai, na vosa oqo me tiko ga ena lomamuni, me dau tu ena noda vakasama ni o iko tamata lomana na Kalou. Ni o bera o vosa, bera o laveta na ligamu. Are you really loving God? Ni vakania na lami e vakarautaki vinaka na kedra, vakarautaki vinaka na lesoni, vakarautaki vinaka na kedra kakana. E li dua na sipi se lami me tu i ke na coba du, tu i ke na coba drokadroka, me mai kania tu ga na coba du. Vakarautaki vinaka, vakayago, vakayalo, vakarautaki vinaka na ka taucoko. If you fail to prepare, then prepare to fail. Au sa vakanuinui kina na vosa oqo me tiko ga e lomamuni, ka dau vakatavulici ira na luvemuni. Qai rua na ka e lako mai. Daramaka me vaka e takilakila e ligamuni, me ra raica na ligamu ni ko veivakatavulici ena loloma. Hands are for protection, not for violence and abuse. Levu vei keda vagataka cala tiko na ligana. Qo ni ko vagataka cala ligamu, it's a law. Era na biu tu mai na vuvale, ko na lewe yabaki 10 vakacaca i valenivesu. Noda veitarai vakatikini yago vakatawadodonu. Ko qo. Sexual harassment. Ko qo ni vagataka cala ligamu. Au sa kerea kina, kua ni veivacu. Physical harm, physical violence, it's not an accident. O nakita mo cakava. Qori na lawa. Maroroya na ligamu. Qo na liga ni veiroqo. Veivakatavatavi. Dusimaka na sala. Rogoca na Same 24. A nei Jiova vuravura, veika kece ga sa sinai kina, veivanua kei ira sa tu kina. Taro. O cei ena cabe cake ena uluvuna i Jiova? O koya ga e savasava na ligana. Matai sara ga ni ka bibi mo qarauna, qarauna na ligamu. Action speaks louder than words. Na gone e raica na ka e ko cakava. Lailai ko vosataka. Qarauna vinaka na ligamu, na ka o cakava. Me rairai savasava e mata ni Kalou, e mata ni luvemu. Au sa vakanuinui kina ena kena vakasama. Na kena ikarua, qai dara me vaka na iukuuku ena maliwa ni matamu. Oya au kaya tiko kina, so vei keda ni sa cudru vaqo, sa veirai sara ga mai matana na levu ni tevoro e tu lomana. Kaya na vosa ni Vola Tabu, na tamata vinaka sa kauta mai na ka vinaka mai na cava? Mai na lololo vinaka ni lomana. Na tamata ca kauta mai na cava? Ka ca. Qarauna vinaka, na irairai ni matamu e tukuna na yalomu ni ko ca tiko. Au sa vakanuinui kina, ni ko vosa vaqo me marau na lomamu, rairai vinaka na matamu, ni ko vosa ga vakamalua vei iratou na gone mai vale. A qai kaya vaqo na nodra sima qo, qo na nodra masu na yakavi kei na mataka lailai. Kece, qai vola me nomu matamata ni katuba ni vale. Sa kece katuba ni vale, qai lai vola na matamata ni koro. Isa, au sa tinia. Meda vakasinaiti ena Yalo Tabu ni Kalou na vuvale kece sara. Tekivu i vale. E li tekivu mai vua na koro, qai suka mai vale. Tekivu i vale, qai lako yani ki tuba. Au sa vakanuinui. Eda vakavuvale taucoko. Family is where we begin and where we all belong. E sega ni dua vei keda e sega ni nakita na vuvale e sucu kina se vola ka bula kina. E nakita na Kalou na vuvale oqori, baleta e tiko kina na kemu yaga. There is a purpose for you being there. Qai masuta na Kalou me vakatakila na purpose o kacivi kina kei na vuvale. Sa noqu masu, keda na valenilotu levu i Centenary, kemuni na vakarorogo tu mai, ni maroroya na nomuni vuvale. Keda na vakawati, kua na lasa i tuba. Till death do us apart, do us part. Mo drau qai veibiu ga ni drau sa mate. Au vakanuinui kina na kena vakasama ya. Moce vata tiko kei na watimu. Moce vata tiko kei na watimu. Davo vata kei na watimu. Kua ni davo vata kei makubumu. Kua ni davo vata kei luvemu. Vosoti au, so na ka vaqo se ni dau vakadewataki yani. Ni ko sa sega ni vakacegu na watimu, na taro me qai lai vakacegu tale i vei? Raici ira na qase nikua e sinai valenivesu, na kucu e caka tu ga e loma ni vale. Sega ni qarauna nomu itavi vakaveiwatini. Till death, eso sa mate vaqo. A na qai lai veigusugusu yani valenibulubulu me da coka vata i koya ki na loma ni kisi. Sa yali dua na betena, sa mate, sa kece, wala sa moce i tuba, ni se tu ga i vale, davo tu kei watimu. Au vakanuinui kina, maroroya na kena vakalesui tale mai na irairai ni Karisito. Qai lai wilika na imatai ni Korinica 7. Kakua ni tarovi nomudrau veiyacovi. Kakua ni tarovi ya. Keda na sa qase cake, kemuni na marama, ko na garogaro tu vei kemuni, vosota. Yabaki 60 lako cake. A sa mate mai na garogaro. Kaya o Paula vei Timoci, Timoci, kua ni dua e digitaki na cakacaka vakayada ke se bera ni 60 na yabaki. Ke se bera ni yacova, vakasuka tale ni ra na garogaro ga ka via vakawati tale. Sa kena ibalebale oqo, a kemu meca ga o iko. Koya ga na garogaro e tiko vei iko. Keda na turaga, raici mai vinaka. Me yacova ga ni ko mate, qai mate na garogaro tu vei iko. Qai qarauna vinaka. Ia kevaka qai yali na Yalo Tabu, o vaisulu tu ki lotu, o se tu qanaqana sara tu ga. Me curumi iko na Yalo Tabu ni Kalou, baleta na Yalo Tabu e rau veimecaki vata kei na garogaro ca ni lomamu kei na nomu vakasama. The lust of the flesh and the lust of the eyes. So be filled with the Holy Spirit. Meda kakua kina cakava na gagadre ca ni tovo yago. Au sa vakanuinui ni maroroya na nomuni vuvale. Au sa tinia vei keda. Io, rogoca vinaka. E dua ga na vuvale i lomalagi. E sega tale ni qai lai caka na vakawati i lomalagi. Sa mate ga i kea sa kece. Talatala, o kila vakacava? Taro e dua vei ira na itokani se toki. Talatala, e Jisu, na kena ivakarau i ke. Mate koya ka qase, vakawatitaka nona yada. Volai na gone, Maciu 22, 23 ka civo. Ke vakawatitaka gone, mate tale, vakawatitaki koya tale katolu. Eratou lewe vitu na tagane. Dua ga na yalewa. O ratou mate taucoko na tagane. Na taro ga vei kemuni, matou itokani se toki, era tabu vakabauta na tucake tale mai na mate. Na taro ga vei kemuni oqo, ke ratou sa tucake tale mai na mate, o cei vei iratou na vitu oqo na lai watina na yalewa e dua oqo? Kaya o Jisu, dou sa sesewa ni dou sega ni kila na iVola Tabu. Ni sa mate na tamata, sa vuki ga me agilosi. A na icavacava. You become an angel. Ena yali rawa gona kina ni kawa na vosa sa kaya kece. Yali rawa ni ko tevoro tu ga i vale me cavuka ga na nomu icegu mo vosa mo agilosi. Ni ko sa tevoro tu, yali wawa sa tu ga mai vei iko na siga kei na bogi mo lai udra tawamudu kina. Agilosi rawa i vale. Maroroya rawa na nomu vuvale. E dua ga na vakawati kei na dua na vuvale tawamudu. Oya ga na vakawati eda rai tu kina oqo, the second coming. Parousia, na lesu tale mai vakarua ni Turaga. Me sa uku mai na tagane vakawati na nona isulu vulavula, qai lako yani isoqosoqo lotu me veitata vata kei koya kei na o. Rogoci au vinaka. Ke ko na sega ni maroroya rawa na nomu vuvale e vuravura oqo, mo qai lai maroroya cava rawa na nomu veiwekani vata kei nomu Kalou ena bula tawamudu. Ni maroroya na nomuni vuvale, baleta na icavacava oqo ena cava ga ki na vuvale tawamudu, ki na loma ni bai savasava na bula tawamudu ni Kalou. Ena yaca ni Kalou na Tamada, na Luvena kei na Yalo Tabu. Vakalougatataka na Kalou na nona vosa ena noda na siga levu nikua.